Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól? Hóbor olla entezar goródde báiyain ól gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja ekké sútura gorí hóbor faiyí, onorár muúntu aiccí. Aijja óilde 22 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar hóborot mazé Amerikar de Israilor bodmaci dinottú din de asé bewkufi, tarár cíyanagiri de asé homi zargói de, hótom ói zargói de, yián dehá zar. Za óibo. Foila cúrut hoiyúm de Israil edde Iran. Irane de asé endilla mizail bana tez gorí di félaiyé. Mace mace mace, macot mazé házar házar mizail ókkol banar. Endilla mizail ókkol banaiyóre tez gorí diyan dekí Israilottún de asé fet kóri dóri giyói. Israile pelain ókkol banadde hondilla hoilé, Iranoré keén gorí dóngco gorí faijjúm. Noóile Irane de asé añáre hondin no hondin de asé ekkuare doriyar mazé dhufái di féla. Edún mizail keén banar? Iranor uore eduggún pabondi laganor baade yó iín keéngorí mizail ókkol banar buli hoói de asé, tattún de asé ehón heart attack óibar ottu ói giyé goi. Amerikar raza Donald Trump ore hoódde hondilla, "Ó Donald Trump, tui ki saili? Tui decór ek kunor mazé boi táikkos. Irane ki ki ham ókkol gorér iín tui nozor no rakós né ki, no soós né ki?" Amerikar Donald Trump hoóde ítare hoóde, añí hoóde uottún de asé bumbar bom ókkol félaiyóre de asé, ítare dóngco goijjé de no, íte 40 bosór fissá giyé de eçé. Israil hoóde no, ó bái, tui nikká no buzódde bazi tui. Irane ze mizail banar, tez gorér, ei mizail iín Amerikar de asé Washington foijjonto mariyóre dóngco gorí faribó de, héndilla mizail banadde. Eén hoói hoói de asé Amerikar Donald Trump ore botkáiye. Botkonot mazé aró hoódde hondilla, "Ó Donald Trump baba, tui de asé zodi ki añáre modot no gorós hoilé, Irane to more háibo de háibo, Amerikaró háibo. Tui de asé meérbani gorí añáre modot gor, añí Iranoré ekkána gorí mari, mari, ar uggúa mari sai." Eén hoói de asé modot maiggé, tóile Amerikar Donald Trump hoódde tóile híkkai. Eén hoói dhaikké, íte de asé e macor Disemboror de asé 29 taríkka Amerikar mazé zaibó Donald Trump loi dola óibolla. Aré za óibo. Amerikar bodmaci ki eén hoódde óile, Venezuela hoiyóre ekkán dec asé, yiánor de asé sairó dhákottún de asé doriya, tin dhákottú doriya foijjé. Tóile doriyar mazé de asé Amerikar fóuj ókkole sairó dhákottún de asé Venezuelaré gíri dóijje. Aró ki dóñk diyé hoilé Venezuelaré hoódde hondilla, e Venezuelar dec yiánottún honó jaáñs baár decót zai no faribí, baár decóttu honó jaáñs ai no faribó. Airport motamuti bon. Zodi ki honó jaáñs uçédde óile añára mari félai diyum. Eén hoói dóñk diyé. Yar baade yar bout age lóti de asé Venezuelaré hoódde hondilla. Venezuelar mazé ehón zibá raza asé, ítare Donald Trump e deí no fare. Hoódde hondilla, tuáñra bút gorí de asé raza faldai félo, bodoli félo. No bodolódde óile tuáñra decór de asé ain kanun beggín bodoli félaiyum. Eén hoói de asé dóñk ókkol dite dite de asé Venezuelar raza íte hoódde hondilla, "Tor decót tui, mor decót mui, mui toré no manon de eçé, mottún tor hotá fúna no forer." Eén hoói de asé inkar gorát asé. Tóile meén hotá óilde Israilor ekkána saf de Venezuelaye. Folostini musolmanor ekká saf de, Folostini musolmanor de asé modot goré. Yiánolla bóli Donald Trump ottún rag uçíyore hoódde hondilla, tui honó dec loi sáf-suá gorí no faribí. Tóile Venezuela hoóde dec yiánot mazé becá beci telor házana ókkol, becá beci. Bout saincsdan ókkole hoóde fura duniyair mazé Venezuela de asé tel niyalat mazé ek nombor eén hoór. Ar kiyá dui nombor hoór. Edún tel niyale eén hoór. Tóile tel iín de asé dece bidece de asé supply goré. Tóile Amerika hoóde tel iín supply gorí no faribí, Venezuela hoóde añí goijjúm. Añáttu zaré dito mone zaré dim. Héndilla di no faribí eén hoóiyore de asé tel ókkol de asé oinno oinno dec ókkolore dito bon goijjé híin bon ói giyé goi. Tóile Cinaye hímmot gorí hoódde hondilla, "Ei beça, añí loiyum de tel, hon Amerika te Amerika eçé. Añáre de, aññí loiyum en hoi Amerikar loi, Cinar loi, edde de asé Venezuela loi. Ín de asé miliyon miliyon thiañr de asé tará besa kina de asé hagos fonna goijjé. Venezuela tel dibou. Hínor bodolat mazé e kimot loiyóre de asé Cinattún de asé mal ókkol aníbou. Toi Cinaye hímmot gorí Venezuelattún telor jaáñs ekkánoré niyaladde thaimot Amerikar fóuje doriyar mazé dóri yíanoré kobza goijjé. Kobza goríyoré elan goijjé Amerikar fóuje, añára de asé Venezuelar de asé telor jaáñs ekkán dóri félaiyi. Baade Venezuelar de asé, Venezuelattún de asé elan dedde hondilla boyan diyé de, añár jaáñs honó Amerikaye dóri nofaré, añár jaáñs Amerikar átot nái, kobzat nái. Toi yián har jaáñs? Yián hoóde Cinar jaáñs. Accá. Ehón Cinaye ki goijjé, hotá iín fúni mantor Amerikar mazé ziyán men razdán thon asé, yiánor de asé ekkuare karón bon gorí dibálla. Hoçé Cinaye eddúrot zetúnot hóbor fúinne etúnot teknoloji hoódde yián hoddúr age giyé goi hoilé, mobáilor bothón maille de asé Amerikar de asé ki, bijili karón eriya, karón de asé bon ói zagói fura thon thon. Ehón andár. Tóile Cinaye kúlle am dóñk no de, kúlle am Amerikar loi no bazé, kintu bútoijja bútoijja Amerikaye zani no faré fon fon. Endilla endilla kessú ham ókkol gorí dehár. Tóile Cinaittú zudi ki gairot táke de óile, Cinaye amne samne Amerikar loiyóre bazibóu, gairot táke de óile. Endilla Raciayo de asé, Amerikar loi dhairek no bazileyó, Amerikaye de asé, Yukerenore de asé bol donor zoriya, Yukerene de asé Raciare hámela goré, Raciaye Yukerenore hámela gorí de asé beca beci zaga ókkol, fura fura destrik ókkol kobza gorér, onora fúnor. Tóile ehón tiní dec bazibóu diya. Amerika, Cina, Amerika, Cina, Amerika, Iran, Amerika, ar de asé Racia. Iín tiníyan dec bazi zaibóu diya. Eén baza bazibóu de fagor mazé giya añçár suar mazé faigor fak baza fán bazi zaibóu diya. Tóile mazé añára hoçé zaiyum báiyain? Bangladec edde India ehón zobordos bokaboki soler. Bangladecor mazé uggúa Hindu maijjé de. Hindu maijjé de yíanor mazé ehón Indiar mazé asé, bicí sodor bodor eçe hotá ókkol hoór. Añárar Rohingya edúkkun mori zargói de, honó hotá nái. Uggúa Hindu maijjé de musolman decót. Indiar Hindu óite, hókumot óite beggún gorom ói giyói. Toi dua goríba, larái zeén dhoóñr no, larái zudi baijjé dói tákile, mazor cóñço cóñço dec ín de asé, onekkán súngu sún bazi zaibói de, tará basibálla saár né, kintu beggún bazi zaibói. Etolla dhoóñr larái no óibolla báiyain dua háir goijjúm añára. Ar larái ódde óile to tomáca sai faijjum fúçibou, añára laráir entezarot mazé así, añár maramari ódde ínoré de asé añáráttu bicí fosón lage, gom lage. Kintu nuksan óibo de yían bicí dehá zar de yían muntu naibó. Jazakallah khair, bála lailé.